Amatuka make magigayo musubati yamo gotoka gasireti oguma bwaye sinyomba cyo buraro imiyemo cyo bosongo igoli tukolia rero ababwatani bekiumbekeri kiabantu limakende muna bakoyaonia banyaka bagwesoka na gwikiriye gakore ikeso banyaka bakobori baeguri bagali gukora obonchereri bwabo ase obwororo nabo igo banyaraka bakonekerirwa oboyene bwabo munagotume muri kito dibone asanya Maiga yo mubere b'umusubati yo mugotoka imeye nyomba ya moyo kwegokya imeye mu cyobosongo litukolia Jumatano litukolia rero ababwatani bebyombe aho nigo bono besokirie unentireyemo yo kugikeria ebikore byo guitu by'abasubati gose femicide Samaria tankoro kwa simora president ya sex workers Kisii County msima asebono iga etos tugetrande tubwato bwoba ase egento konyora tuatebire ngakierire Kisii County abasubati goitu nandikeiranire bono iga yeni omusubati iga itetu osacha boria koiro omusubati erumu ogenda ochikomongentororo na komokorera ebintu bitabweneti okorera komongenta Nasirete twari ngucha kumanyese nasirete twamurigeti Tuesday yakabura on Wednesday na twamunyorete bono mugaso Maridango ku Justin Magoma ku Kisii County njina human rights defender ku Kisii County najaga okwana igoro yaba goitoka basubati kogwa mono twanyara kanyara Kisii County abasubati bari bakonyara goitina abasubati bari barasobwanjani abasubati bari bakora ku female sex workers na abasubati bari vulnerable inter community ringane rigario goitwa abasubati ndiringana rio monta yomo togeto kobane jamii yetu ya Kisii tonyara kuungana pamoja tukemei mambo ya uwaji ya wanawake. The females in our community very safe at all. Ukwana no munyakirogo o sex commercial workers in county ya Kisii gose abantu balia bagokora obunchuria asokweonia nigatebirenge bikoro bune bigatari ntunda ntangani byabere bikonekwa yara eri gochimaga nande genteke ngi akorekanete tugatarega tugakura tugagikerie genteke kaira magaga ne ande bono koranga giachakire buya nabo ko ngomusubati ituru bwakirwe mioro ongentirwo abande moyo baro omuntu gaitira akire miora gutara nande kwanyoro musachi uri omuitete no bare nerege kogera tabugati asaguchi Chinga kecho nigo barokana kugikeria ngane yega bororo asebono baburiria abasacha koirangora na gutwara obumwanya abantu ko meiro moisoko ngane sex wako rega cia ya sago kora nargo saba abasacha umanyenga ekeroko genda komokorera bogosoko moita oyo no moibori obwata abana atiga nyombo cha kubarigeria gente gitanganya omanyenga oyo no mwana bwo monto bunaye nayo ro mwana bwa baibori bao oyo nere no mwana bwo baibori baye Unenchereyemo yokorokia omubaro gose kumanya bali bagenderete kokora obunchirio baiga imeye county ya Kisii nigo bali babwate chinyomba gose chi landlord baboliwe koenekianga kero musubati okoegwe nyomba imeyo muchibosongo na manyire nabo igo nonya na sakurwa si obwate room muno moise kago choromogeni omusabeke bande epotoko bieke bande oteba naso boboronge na marieta yonsi egere chiko toegasire raisi buna bone gasi ekongeta ntora amanya sobo ntora amanya kende yonsi abe namba ya enja togete ekerero kia bobono guchia serikali no koenekianga ya igereire oboene bwa monya bantu nabo igo koenekianga abaiga nko ego baro bosibori na kanyora chingo kichiabo chingororo kubwatekana ne chiamate chinyinge chibategemete aso konyora omugati obokera lituko serikali elie manyete ngano tole abasubati mbaroro bakwoni egakora okwoni tari bonega gwachaka nande nkomanyire nga nkorororo ka kimotore na intubuna mwanya bantu na intumotore nga na mwanya bantu bagotarega kokera okwoni oko wasomiri abana Gosabe serikali yitenyara gotokonya abantu betenyara kubeka namo investigation nyara korekana bali bakoregeta ndo bunekiga banyara gubugori gwatwa entonya akomanya ne community ya gusia abantu bantemba abantu mospi abo musubati abo mugaka ngo turiti gwara buno mwanya abantu na inare se community Ripoti kitaseni kia ukia gatembe kurega se county ya Kisii eliana nkoro kwa Dipon Asanya